פיין, מען האלט דא די משנה, נישט די משנה, מען האלט אין די גמרא דף מ ו עמוד א', געשטאנען אין אונזער משנה אזוי, מען דארף צוריק גיין אביסל, די נושא איז געווען פיגול, so פיגול איז ווען בשעת א כהן טוט אן עבודה מיט די מתיר, קען ער מפגל זיין די rest פון די קרבן, אבער די מתיר אליין ווערט נישט פיגול. יא דאס האט מען שוין געזען, די מתיר ווערט נישט פיגול. so לאמיר זאגן קטורת, די קטורת אליין, ווייל די קטורת האט נישט קיין מתיר. די קטורת און די, און די, איך וויל נישט רעדן פון דם, ווייל דם גייט מען באלד רעדן. ערשט לאמיר רעדן אלע אנדערע זאכן. קמיצה, יא so די מנחה קען ווערן פיגול, אבער די קמיצה קען נישט ווערן פיגול. מרחץ נסכים, נסכים האבן פון א, יא נסכים בפני עצמם, נסכים האבן בהמה, אלע די זאכן קען נישט ווערן פיגול. די נעקסטע משנה איז געשטאנען אז אפילו די מתיר וואס ווערט נישט פיגול, לאמיר רעדן פון די קומץ, די קומץ ווערט נישט פיגול, אבער ער נאך אלץ, ס'איז דא אנדערע כריתות, טומאה, נותר, די אנדערע זאכן ווערט ער יא. דברים דאס איז די משנה וואס מ'האט נעכטן געזען, דברים שאין חייבין משום פיגול, חייבין משום נותר משום טומאה, חוץ פון א דם. so דם נישט נאר ער קען נישט ווערן קיין פיגול, ער ווערט נישט טמא און ער ווערט נישט נותר אויך נישט, וואס הייסט ער ווערט נישט טמא? ער ווערט טמא, אבער אפילו ווען ס'ווערט טמא, איינער וואס עסט עס וועט נישט זיין חייב משום, נארמאל איינער וואס עסט קדשים וואס איז טמא, וואס איז די הלכה? איז א כרת, איינער וואס עסט נותר איז דא א כרת, דם אפילו ס'איז עבר זמנו און אפילו ס'איז געווארן טמא נאכאלץ, איינער וואס עסט עס באקומט נישט קיין כרת. נו, וויאזוי ווייס איך? so דם, נישט נאר ס'ווערט נישט פיגול, ס'ווערט נישט פיגול, נותר, טמא, גארנישט. א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. וואס איז פשט? מנא הני מילי פרעגט די גמרא. so די גמרא, מ'גייט יעצט גיין אין א סוגיא אין מעילה. so די זאך איז אז מעילה, יעדע זאך וואס איז קדוש, איז דא מעילה אין דעם, האסט א בהמה, וואס די בהמה איז א עולה, הרי זה עולה. יעצט, וועסטו יעצט טון א מלאכה מיט די בהמה, האסט אפגעשניטן אביסל וואל פון די בהמה, האסטו מועל געווען בהקדש. יעדער איינער ווייסט דאס, דאס הייסט מעילה. beautiful. דם, דם הזבח איז נישט דא אויף דעם קיין מעילה. נישטא קיין מעילה אויף דעם. מנא הני מילי. מנא הני מילי אז ס'איז נישטא קיין מעילה אויף דם. אמר עולא אמר קרא ואני נתתי ואני נתתיו לכם. שטייט לכפר על המזבח. ואני נתתיו לכם, וואס מיינט לכם שלכם יהא? אז ס'זאל זיין לכם, ממילא נישטא קיין מעילה. דברי רבי ישמעאל תנא, אמר קרא לכפר, לכפרה נתתיו ולא למעילה. רבי יוחנן אמר, אמר קרא היא. וואס מיינט היא? היא לפני כפרה כלאחר כפרה. מה אחר כפרה אין במעילה, פארוואס ווייל שוין נעשה מצוותו. יא נאכדעם וואס מ'האט געמאכט זריקת הדם, איז בעצם די בלוט שוין נעשה מצוותו, איז אויב ס'איז נעשה מצוותו איז די קדושה שוין אראפ פון די דם. איז אויב אזוי ס'איז פשוט לכאורה אז נאך נאך נעשה מצוותו נאכדעם איז שוין אויס קדוש, איז אויב אזוי איז איז נישט שייך קיין מעילה נאכדעם. היא זאגט אז לפני כפרה איז כאחר כפרה, מה אחר כפרה איז נישט דא קיין מעילה אזוי לפני כפרה איז נישט דא קיין מעילה. איז דא דריי מקורות אז ס'איז נישטא קיין מעילה ביי דם. אבער אונז גיימיר זיך פארדעם גיימיר זיך נעמען צו די דריטע. וואס שטייט היא? היא מיינט היא לאחר כפרה אזוי ווי לפני כפרה. זאג מיר ווער זאגט אפשר פארקערט. נאכאמאל. היא מיינט סך הכל איין זאך. היא מיינט אז דער דם טוישט נישט זיין situation. היא בא ויעשה ער איז it is what it is. יעצט it is what it is קענסטו גיין אויף צוויי אופנים. אדער עס איז פארדעם ווי נאכדעם אדער נאכדעם ווי פארדעם. so דו האסט אפגעמאכט צו זאגן אז ס'איז פארדעם אזוי ווי נאכדעם. אזוי ווי נאכדעם איז עס נעשה מצוות איז שוין נישט דא קיין מעילה. אזוי פארדעם איז אויך נישט דא קיין מעילה קומט אויס אז ביי דם איז קיינמאל נישט דא קיין מעילה. זאגט די גמרא איך קען טענה'ן פארקערט. איך קען זאגן אז זאל זיין לאחר מצוות אזוי ווי קודם מצוות. אזוי ווי קודם מצוות איז נאר דא מעילה ווייל ס'איז נאך דא א קדושה ווייל מ'דארף טון מיט דעם אן עבודה. און ממילא איז דא א מעילה. איז אויב אזוי לאחר כפרה איז אויך דא א מעילה. א גזירת הכתוב אז נאר דם איז דא מעילה נאך לאחר שנעשה מצוות. פארוואס זאל שטייט היא? בקיצור היא זאגט די גמרא זאגט גארנישט, היא זאגט סך הכל עס איז אין איין situation. פרעגט די גמרא, אימא לאחר כפרה לפני כפרה, מה לפני כפרה יש בה מעילה ולאחר כפרה יש בה מעילה? זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, ווייל אין לך דבר שנעשה מצוותו ומעלין בו. דאס קען נישט זיין, ווייל אויב ס'איז נעשה מצוותו איז דעמאלטס, עס מאכט שוין נישט קיין sense זאל זיין מעילה, נישט דא נישט דא אזא זאך אז נאכדעם וואס מען האט געענדיגט טון, יא ס'איז דא א מצוה וואס מען דארף טון מיט א געוויסע ענין, מען דארף טון מיט א מיט א קדשים, מען דארף טון א מען דארף טון א מצוה, נאכדעם וואס שוין נעשה מצוותו, that's it, איז שוין נישטא קיין מעילה. איז אויב אזוי, איז אויב אזוי, איז דאס איז זיכער אז לאחר הכפרה איז נישטא קיין מעילה. ווייל שנעשה מצוותו. פיין. איז אויב אזוי, שטייט היא, היא זאגט אז לפני כפרה איז אויך. זאגט די גמרא ולא, ולא תרומת הדשן. תרומת הדשן איז שטייט דארט, ושמו אצל המזבח, איז ער נבלע געווארן במקומו, פארוואס? פארוואס זאל מען עס דארט לייגן? ווייל דער דשן. נאכדעם וואס די גאנצע דשן בכלל איז א ענין פון נעשה מצוותו. יא. די דשן, נאכדעם וואס מען מאכט תרומת הדשן, איז דארט נבלע במקומו, איז עס דארט באערדיגט געווארן. לכאורה, שנעשה מצוותו. פארוואס איז מען מועל? פארוואס דארף עס ברענגען דארט ושמו אז עס דארף דארט בלייבן? מה כל הרעש? וואס איז שוין? די רגע וואס מען האט עס געלייגט דארט, איז נעשה מצוותו, איז נעשה מצוותו איז אויס. ס'שטייט דארט אז תרומת הדשן איז דא מעילה. נו, זעסט אז ס'איז יא דא אזא קאנצעפט. און אויב ס'איז דא אזא קאנצעפט פון תרומת הדשן, איז דעמאלטס מאך א בנין אב פון תרומת הדשן אז איבעראל זאל זיין אפילו עפעס וואס איז נעשה מצוותו זאל נאך אלץ זיין מעילה. זאגט די גמרא ניין. משום דאבי תרומת הדשן, בגדי כהונה, שני כתובים נאמרו כאחד ושני כתובים נאמרו כאחד אין מלמדין. ס'איז דא א כלל אז ס'איז דא א בנין אב. וואס מיינט א בנין אב? בנין אב מיינט אז די תורה מגלה א ענין אין איין פלאץ, און אונז נעמען יענץ און אונז apply ען עס איבעראל. דאס איז ווען די תורה איז מגלה נאר אויף איין פלאץ, אבער ווען די תורה איז מגלה אין צוויי פלעצער, דעמאלטס קענסטו שוין נישט זאגן אז די תורה האט געוואלט מיך זאלסט לערנען דא און איך זאל עס לערנען איבעראל, ווייל דעמאלטס האט די תורה עס נאר געזאגט איינמאל. פארוואס דארף ער זאגן צוויי מאל? אויב ער זאגט עס צוויי מאל מיינט ער דווקא די צוויי מאל. אויב שטייט עפעס נאר איין מאל וואס איך קען טון, איך קען עס export ן פון דארט אויף די גאנצע תורה, זאגן אז די תורה איז מגלה געווען איין פלאץ, ער וואלט געוואלט איך זאל לערנען עפעס איבעראל אנדערש. אבער אויב די תורה זאגט עס אויף צוויי פלעצער, איז דעמאלטס מיינט ער צו זאגן דווקא די צוויי פלעצער. היות בגדי כהונה איז אויך דא א unique הלכה, אז בגדי כהונה נאכדעם וואס מען ענדיגט עס נוצן איז נאך אלץ דא א קדושה אויף דעם, איז אויב אזוי האסטו שני כתובים נאמרו כאחד, איז קומט אויס אז נאר די צוויי פלעצער, נאר תרומת הדשן און בגדי כהונה איז נעשה מצוותו איז דא קדושה, אבער איבעראל אנדערש נעשה מצוותו איז נישט דא קיין קדושה, וועגן דעם ביי דם איז נעשה מצוותו נישט דא קיין קדושה, וועגן דעם דארף זיין לפני כפרה כאחר כפרה, מה אחר כפרה אין בו קדושה, אף לפני כפרה איז אויך אין בו קדושה. זאגט די גמרא, הניחא לרבנן דאמרי, והניחום שם. מלמד שתינה גניזה, אז די בגדי כהונה פון די כהן גדול נאכדעם וואס ער האט געענדיגט נאכדעם וואס ער האט געענדיגט טון די עבודה בפנים דארף ער עס אויסטון און מ'טאר שוין קיינמאל נישט נוצן, זעה איך פון דארט אז בגדי כהונה איז דא מעילה אפילו נאכדעם, אלא לרבי דוסא דאמר מותרות הן לכהן הדיוט, ובלבד שלא ישתמש בהן ליום כיפור האחר, אבער לויט רבי דוסא וואס זאגט בעצם אז מ'דארף עס נישט גונז זיין, קומט דאך אויס אז די תורה נישט מגלה ביי בגדי כהונה אז ס'בלייבט אויף דעם א קדושה לאחר שנעשה מצוותו. איז אויב אזוי האסטו נאר תרומת הדשן, אויב דו האסט תרומת הדשן קענסטו מאכן א בנין אב, און אויב אזוי האסטו בכלל נישט אזא יסוד וואס הייסט אז ברגע שנעשה מצוותו איז איז נישט דא קיין מעילה. זאגט די גמרא, משום דאבי תרומת הדשן עגלה ערופה שני כתובים נאמרו כאחד ושני כתובים נאמרו כאחד אין מלמדין. עגלה ערופה איז אסור בהנאה, און עגלה ערופה איז נישט נאר אסור בהנאה פארדעם, ס'איז אסור בהנאה נאכדעם אויכעט. יעצט, איי ס'נעשה מצוותו? זעה איך א קאנצעפט אז ס'בלייבט אסור בהנאה אפילו לאחר שנעשה מצוותו. פיין. איז אויב אזוי ווידער די תורה מיך מגלה אין צוויי ענינים, סיי תרומת הדשן בלייבט אסור בהנאה לאחר שנעשה מצוותו, סיי עגלה ערופה בלייבט אסור בהנאה לאחר שנעשה מצוותו, איז אויב אזוי איז תיבטל שני כתובים נאמרו כאחד אין מלמדין, און ממילא זעמיר אונז happy. זאגט די גמרא הלכך למאן דאמר אין מלמדין, אלא למאן דאמר מלמדין מאי איכא למימר, לויט די מאן דאמר וואס האלט אז שני כתובים נאמרו כאחד איז מען יא מלמד, איז אויב אזוי ווי אזוי ווייסטו אז דם איז נישט דא קיין מעילה, קען זיין איך לערן ארויס א בנין אב אפילו לאחר שנעשה מצוותו, און אויב איך לערן ארויס נעשה מצוותו, פארקערט גייט אויסקומען אז דם איז עט זיין מעילה נאך מער פון יעדעם איינעם, ווייל יעדער איינער עט זיין מעילה נאר לפני כפרה, דם איז דא א גילוי פון היא אז לאחר כפרה האט ער אויך מעילה. זאגט די גמרא, תרי מיעוטי כתיבי, ס'איז נישט אמת, ווייל אפילו דער וואס האלט אז שני בגדים כתובים שני כתובים נאמרו כאחד אין מלמדין, דאס איז נאר ווען די תורה זאגט עפעס א ענין ביי צוויי פלעצער, so איך האלט, אזוי ווי דו האלטסט אז ביי א בנין אב קען מען מאכן פון איין פסוק, איך האלט א בנין אב קען מען מאכן אפילו פון צוויי. פיין. אבער אויב די צוויי פלעצער איז די תורה מגלה א unique מיעוט אז דווקא די זאך איז אזוי, פיין, okay, איז דעמאלטס קען איך שוין נישט מאכן קיין בנין אב. ווייל ווען די תורה זאגט מיך דווקא, קען, האב איך נישט קיין רעכט צו זאגן okay, איך גיי יענץ apply ען איבעראל. און די תורה מגלה סיי ביי עגלה ערופה און סיי ביי הכא כתיב הא ערופה, אז נאר דאס וואס איז שוין ערופה, נאר אין אזא situation איז אסור בהנאה, והתם כתיב ושמו, אז מען דארף אים לייגן לעבן דעם מזבח ווייל ער בלייבט אסור בהנאה, איז נאר די צוויי זאכן ווערן זענען אסור בהנאה און עס איז דא מעילה אפילו לאחר שנעשה מצוותו. אבער עפעס אנדערש איז די תורה מגלה אז ס'איז נאר דא און נישט עפעס אנדערש. קומט דאך אויס אז לאחר שנעשה מצוותו בכל התורה כולה נישט דא אזא זאך עס האט נאך אין דעם קדושה, ממילא קען מען נישט זאגן אז דם האט קדושה לאחר שנעשה מצוותו, איז אויב דם האט נישט קיין קיין קדושה לאחר כפרה, מוז זיין אז זי זאגט אז אפילו לפני כפרה האט אויך נישט קיין מעילה. נו, פיין. האמיר גע settle ט די היא פון רבי יוחנן. אבער למעשה תלתא קראי בדם למה לי. פארוואס דארף מען האבן דריי פסוקים ביי דם? אלע זאגן מיך די זעלבע זאך, אלע זאגן מיך עס איז נישטא קיין מעילה ביי דם. נישט קיין חילוק לפני כפרה אחר כפרה, נישטא קיין מעילה ביי דם. זאגט די גמרא וואס דארף איך האבן דריי פסוקים? זאגט די גמרא beautiful, איינס טאקע פאר מעילה, און די אנדערע, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, תלתא בקרא, תלתא קראי בדם למה לי, זאגט די גמרא למעוטי מעילה, מנותר ומטמא. אבל פיגול לא צריך קרא. אבער פיגול דארף איך נישט האבן א פסוק וואס זאגט אז ביי דם איז נישטא קיין פיגול, ווייל איך ווייס anyway דתנן כל שיש לו מתירים אלו למעלה מזבח יום למשום פיגול ודם גופא מתיר. איז beautiful. דם איז נישטא פיגול נותר טמא און מעילה. איז פיגול נותר און טמא איז כריתות, און מעילה איז דא א אשם אשם מעילות. איז די אלע זאכן איז נישט נוהג ביי דם. פארוואס? איז אזוי. פיגול נותר און נישט פיגול. נותר טומאה מעילה ווייל ס'דא דריי לימודים. יעדער קען pick ן וועלכע ער וויל נוצן. צו ער וויל נוצן היט, צו ער וויל נוצן לכפר, צו ער וויל נוצן לכם. פיין. איינער וועט דיך זאגן מעילה, איינער וועט דיך זאגן נישטא קיין טומאה, און איינער וועט דיך זאגן אז נישטא קיין נותר. פיגול איז בכלל נישט קיין issue, ווייל פיגול האבן אונז שוין געהאט, איז נישט unique צו דם. פיגול ווייסן אונז אז יעדע מתיר איז נישטא קיין פיגול, נישט קיין דם, נישט קיין קמיצה, נישט קיין, נישט קיין whatever, נישטא, יא פיין, איז דאס איז פשוט, איז beautiful, איז דם איז איז ממש אזוי ווי חולין, כאילו בעצם, דם דם וואס איז זייער counter intuitive ווען מ'טראכט אריין אין דעם, right? ווייל דם איז בעצם די קרבן אליין איז דם, יא די כפרה די דם, דאס איז ממש די גרעסטע זאך, אבער למעשה די פסוק איז מגלה אז ס'איז נישט נוהג אלע דיני קדושה אויף דם. beautiful, גיימער ווייטער. אמר רבי יוחנן, מ'האט שוין געזען א זאך וואס איז דא אויף דעם דריי פסוקים, איז דא נאך א זאך וואס איז דא אויף דעם דריי פסוקים, שלושה כריתות, ס'איז כריתות, ס'איז נישט קריסעס. אפשר איז יא קריסעס, כ'ווייס נישט פארוואס איך האלט אז ס'איז קרייסעס. וויאזוי זענען זיי מנקד? ביי דיך? קרייסעס, יא זייער גוט, יא זייער זייער פיין. שלושה כריתות בשלמים למה. so קוק אריין דא אין די זייט. שטייט אזוי. אמור אליהם, יא, האסט עס ביי? דאס איז אויב איינער איז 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 פאטשקעט מיט מיט קדשים טמא'נערהייט איז דא א כרת ונכרתו. צווייטע פסוק איז נפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אז איינער וואס עסט בשר שלמים ונכרתו אויב איז טמא. דריטע פסוק ונפש כי תגע בכל טמא מזבח השלמים ונכרתו איז דריי פסוקים ביי שלמים וואס שטייט דארט אז א טמא'נע מענטש וואס עסט א שלמים איז באקומט כרת. וואס דארף מען דריי פסוקים? הייסט נישט גענוג? איז מורה אזוי, אחת לכלל, אחת לפרט, ואחת, לאמיר focus ן ערשט אויף די כלל און די פרט. יעצט, אונז זאגן מיר יעדן טאג ביי רבי ישמעאל, אז עפעס וואס יצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. okay. so, איינס, ווען ס'שטייט נאר איין פסוק, און דאס זאגט דיך אז ביי אלע קדשים, איינער עסט any קודש בטומאה, איז דא א כרת. פיין. איז זאגט די פסוק, זאגט די, זאגט די די גמרא אז דא נאך א פסוק ביי ביי וואס שטייט דווקא ביי שלמים, וואס איז דאס איז יוצא מן הכלל פון אלע קדשים, ווייל די ערשטע פסוק זאגט נאר קדשים, ער זאגט נישט שלמים, די צווייטע פסוק זאגט שלמים, וואס וויל ער? יצא ללמד על, נישט נאר ללמד על עצמו יצא, ללמד על כלל כולו יצא, אז ווען איז דא א כרת, נאר עפעס וואס איז דומה צו שלמים, נאר עפעס וואס איז קדשי מזבח, אבער קדשי בדק הבית, איינער עסט קדשי בדק הבית, לאמיר זאגן איך בין, איך בין, איך בין מקדיש א א א א שטיקל פלייש ביי מיך אינדערהיים, ווערט עס הקדש, יא? איינער, אויב איך עס עס בין איך מועל בהקדש, דארף איך ברענגען, יא, ס'איז, איך טאר נישט מועל זיין, איך דארף עס פודה זיין, צולייגן א חומש, whatever מ'דארף טון. יעצט, אויב איך עס יענע שטיקל פלייש, וואס די הלכה? באקום איך נישט קיין כרת, אפילו איך בין טמא. פארוואס? דאס דאס איז וואס די, וועגן דעם דארף די פסוק זאגן שלמים. לא ללמד על עצמו יצא, ללמד על כלל כולו יצא, אז ווען איז דא כרת, נאר אויב ס'איז דומה צו שלמים, נאר אויב, פיין, האט מען גע cover ט צוויי כריתות ביי שלמים, וואס דארף מען די דריטע? וואס די דריטע? ואחת לדברים שאינן נאכלים. וואס איז אויב איינער עסט א שטיקל האלץ, וואס די האלץ איז הקדש, קדשי מזבח! יא, so אונז ווייסט מען שוין אז אויב ס'איז נישט קדשי מזבח איז נישט קיין שאלה. אבער אויב איינער עסט א שטיקל האלץ פון עצי מערכה. ווער זאגט ווער זאגט קדשי מזבח אפשר דומה לשלמים דארף זיין אז ס'איז געבראטן שלימים בלילה? פיין, דאס איז די גמרא אין שבת, כ'ווייס נישט. קוק אריין רשי. וואס? איז אינם נאכלים, לא ווי עצי מערכה אדער לבונה, קטורת, זענען קדשי מזבח. נו, איז א מיעוט אז מען נישט חייב אויף דעם. זאגט די גמרא לרבי שמעון דאמר דברים שאינן נאכלים אין חייבין עליהם משום טומאה. אה, פארקערט אז מען איז יא חייב, יא? אז דברים שאינן נאכלים איז דא א כרת אויף דעם, אז איינער וואס עסט עצי מערכה בטומאה, איז דא א כרת. זאגט די גמרא לויט רבי שמעון אז ס'איז נישט דא קיין כרת וואס טוט ער מיט די דריטע פסוק? לאתויי חטאות הפנימיות. אז חטאות הפנימיות, אז פארוואס, פארוואס, פארוואס זאל זיין, איינער וואס עסט א חטאת הפנימי בטומאה. איז דא א הוה אמינא אז זאל נישט זיין חייב כרת. איז מיר פארוואס איז דא אזא הוה אמינא? סלקא דעתך אמינא הואיל ואמר רבי שמעון אז כל שאינו מזבח החיצון כשלמים, אין חייבין אדם משום פיגול, איז אויב אזוי וואלט געווען א הוה אמינא משום טומאה נמי לא ליחייב קא משמע לן. רבי שמעון זאגט אז ווען די תורה מגלה פיגול ביי שלמים, איז דארף עס זיין דווקא אזוי ווי א שלמים שנעשה מזבח החיצון, איז אויב אזוי ווען די תורה מגלה טומאה ביי שלמים, איז דא א הוה אמינא זאל זאגן די זעלבע זאך, קא משמע לן א דריטע מאל וואס די תורה זאגט כרת, ללמד אז ניין, אז עס דארף נישט זיין ממש ממש אזוי ווי א שלמים, און און אפילו א חטאת הפנימי איז אויך מחייב אויב מען עסט בטומאה. איתמר רבי יוחנן וריש לקיש רבי אלעזר ורבי יוסי בר חנינא. איז דא דא צוויי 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 pairs, יא? רבי יוחנן ריש לקיש איז איין pair, ווער איז די אנדערע pair? רבי אלעזר מיט רבי יוסי בר חנינא, חד מהאי זוזא וחד מהאי זוזא. so די גמרא זאגט בעצם אז דו נעמסט איינס פון יעדע pair פון די זייט און איינס פון די pair, איז איז דא א מחלוקת, יא כאילו ביידע האלטן אין איין שיטה. so חד מהאי זוזא וחד מהאי זוזא, חד אמר מחלוקת, וועלכע מחלוקת? די מחלוקת פון רבי שמעון און די תנא קמא אין די משנה. יא וואס איז די מחלוקת? צי מ'איז חייב אויף בדבר שאין דרכו לאכול, צי מ'איז חייב טומאה אויף בדבר שאין דרכו לאכול. so, יעצט אזוי, ס'איז דא צוויי מיני טומאות, ס'איז דא טומאת גוף, איז דא טומאת בשר. יא? וואס מיינט טומאת גוף און וואס מיינט טומאת בשר? טומאת גוף מיינט א טמא'נע מענטש עסט טהור'ע קדשים. טומאת בשר מיינט אז א טהור'ע מענטש עסט טמא'נע קדשים. so יעצט די שאלה איז, ווען איז די מחלוקת פון די משנה מיט תנא קמא מיט רבי שמעון? איז די, again, וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז צו מ'איז חייב אויף בדבר שאין דרכו לאכול. פיין. איז דאס דווקא בטומאת הגוף, אבער טומאת בשר זענען ביידע מודה? אדער איז דאס דווקא בטומאת בשר, אדער בטומאת הגוף זענען ביידע מודה? לאמיר זען. איז חד מהאי זוזא וחד מהאי זוזא. חד אמר מחלוקת בטומאת בשר. נאר יעמאלט איז דא א מחלוקת אויב, וואס הייסט טומאת בשר? פארשטייט זיך מיינט נישט פון בשר, ווייל בשר איז דרכו לאכול. טומאת בשר מיינט בטומאת קדשים. אז אויב די עצי המערכה זענען טמא, אויב די לבונה איז טמא, יא, און א טהור'ע מענטש עסט עס, דעמאלטס איז דא א מחלוקת, אבל בטומאת הגוף דברי הכל אינו לוקה. וחד אמר מחלוקת בזו כך מחלוקת בזו. מאי טעמא? פארוואס זאל איך זאגן כמחלוקת בזו כך מחלוקת בזו? כיוון דקרינא ביה והבשר אשר יגע בכל טמא, היות אונז לערנען ארויס והבשר עס איז איבעריג והבשר אשר יגע בכל טמא, לערנען זיי ארויס אז אפילו ווען די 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 בטומאת בשר, אפילו דארט אפילו ס'איז אינו ראוי לאכילה, נאך אלץ איז נוהג אויף דעם טומאה, אזוי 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 האלטן די חכמים, איז אויב אזוי די זעלבע חכמים וועלן זאגן וטומאתו עליו, אז אפילו ווען ס'איז דא א טומאת הגוף, פשט איז אזוי, אויב די חכמים זאגן אז די פרשה פון טומאה איז נוהג בדבר שאין דרכו לאכול ביי טומאת בשר, איז נישטא קיין סיבה זיי זאלן נישט זאגן אזוי ביי טומאת הגוף. פיין, דאס איז איין version פון די שקלא וטריא. רב טביומא מאסט נאך, רב כהנא מאסט נאך פארקערט. חד מהאי זוזא וחד מהאי זוזא, א סיפא אויף ר' שמעון. חד אמר מחלוקת בטומאת הגוף אויף ווען דינגט זיך ר' שמעון מיט די רבנן? נאר בטומאת הגוף. אבל טומאת בשר איז ער מודה דברי הכל אז מ'איז יא לוקה. וחד אמר כמחלוקת בזו כמחלוקת בזו. אמר רבא מסתברא כמאן דאמר כמחלוקת בזו כמחלוקת בזו אויף ר' שמעון. כדי צו זאגן אז די מחלוקת איז אויף רבי שמעון, מאי טעמא? כיוון דלא קרינן ביה וטומאתו עליו, היות רבי שמעון דינגט זיך און ער זאגט אז ס'איז נישט דא קיין טומאתו עליו, ווען פשט איז ביי טומאת הגוף איז נישט נוהג בדבר שאין דרכו לאכול, איז אויב אזוי לא קרינן ביה ובשר אשר בכל טמא. זאגט די גמרא, איי והאמר מר והבשר לרצם עצי לבונה, וואס טוט רבי שמעון מיט די פסוק? והבשר איז לכאורה איבעריג, און פון דעם לערנען אונז לרבות עצים ולבונה אז מ'איז חייב אויף דעם כרת אויב איינער עסט עצים ולבונה בטומאה, וואס טוט רבי שמעון מיט די פסוק? ווי אונז שטיי מיר יעצט, לויט רבא וואס זאגט כמחלוקת בזו כך מחלוקת בזו, קומט אויס אז רבי שמעון גייט קיינמאל נישט זאגן, ס'איז אזוי, בשלמא לויט די ערשטע version פון די conversation, איז רבי שמעון אויך מודה אז ביי טומאת בשר איז נוהג טומאה. אבער לויט די צווייטע מהלך אז כמחלוקת בזו כך מחלוקת בזו, איז קומט אויס אז רבי שמעון איז רבי שמעון זאגט קיינמאל נישט אז אז ס'איז דא any טומאה ביי בדבר שאין דרכו לאכול. איז אויב אזוי וואס טוט ער מיט דבר בשר? זאגט די גמרא לפסולי בעלמא אז ס'ווערט פסול. פיין. אז אז אויב ס'ווערט טמא, אז מ'זאל נישט און מ'טאר נישט אבער נישט דא אויף דעם קיין כרת. זאגט די הייליגע משנה לשם שישה דברים הזבח נזבח. זעקס, מען דארף האבן זעקס כוונות אין א קרבן. עולה אשה ריח ניחוח לה', וואס איז דאס? איז אזוי, ערשטנס, לשם זבח, וואס מיינט דאס? עולה לשם עולה. לשם זובח, פאר די בעלים. לשם השם, איז לשם השם. לשם אישים, אז זאל ארויפגיין אויף די פייער. פשט איז אז איך שעכט עס אז מען גייט מקטיר זיין די פלייש אויף די מזבח, און דארט גייט עס פארברענט ווערן. לשם ריח. אז מ'זאל נישט כאילו אז ס'זאל ווערן processed נאר אויף די מזבח, און די ריח וואס קומט ארויס פון א פון ווען ווען מ'בראט פלייש וועט ארויסקומען, פשט איז אזוי אז לשם לשם אישים מיינט אז איך גיי עס קיינמאל נישט ברענגען אויף די מזבח, לשם ריח מיינט איך גיי עס ברענגען אויף די מזבח, אבער איך וועל עס פארדעם בראטן ערגעץ אנדערש ממילא די ריח פון די געבראטענע פלייש וועט ארויסקומען נישט אויף די מזבח נאר אין א אנדערע פלאץ, לשם ניחוח. דאס מיינט לשם נחת רוח די גמרא שוין מסביר זיין, וחטאת ואשם לשם חטא, אז זאל מכפר זיין אויף די חטא וואס יענער ברענגט עס פאר. אמר רבי יוסי, אף מי שלא היה בליבו לשם אחד מכל אלה כשר, מען דארף נישט אינזין האבן די אלע זאכן, נאר אפילו א כהן וואס טוט עס אן קיין שום מחשבה איז אויכעט כשר, שיתנאי בית דין, פארוואס דארף בית דין מאכן אזא תנאי, שאינו מחשבה אלא זה אלא אחר העובד, ווייל ס'איז מורא'דיג dangerous, למעשה סוף כל סוף דער עובד האט די power איבער אלע קרבנות, ממילא איז דא א תנאי בית דין אז אפילו איינער טראכט נישט איז דא א status quo אז ווילאנג ער זאגט נישט פארקערט איז איז גייט אלעס לשם די אלע זעקס כוונות. אמר רב יהודה אמר רב, ווי ווייס איך די אלע הלכות אין די משנה? ווייל שטייט עולה אשה ריח ניחוח להשם. עולה מיינט עולה לשם עולה. לאפוקי לשם שלמים דלא. אשה לשם אישים. לאפוקי כבאבא דלא. יא א קעבאב. וואס מיינט א קעבאב? כבבה. כבבה מיינט, זאגט רש"י, שטיקלעך פלייש אויף א פייער. יא. כבבה. איז לשם כבבה דלא. דאס מיינט אז מ'גייט עס ברענגען אויף די מזבח, נישט מ'גייט סתם בראטן. ריח, לשם ריח לאפוקי אברים שצלן והעלן דלא. אז מ'זאל עס נישט ערשט בראטן און נאכדעם ארויפברענגען אויף די מזבח, דאמר רב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, אברים שצלן והעלן, אין בהם משום ריח, נישט דא די דין ריח, נישט דא די מצוה פון ריח, אויב מ'האט עס ערשט געבראטן און נאכדעם געברענגט צום מזבח, ניחוח לשם הנחת רוח, אז מ'זאל ברענגען א נחת רוח פארן אייבערשטן, אז מ'טוט די רצון פונעם אייבערשטן, לשם, לשם מי שאמר והיה העולם. פיין. אמר רב יהודה אמר רב, חטאת ששחטה לשם עולה פסולה. דאס ווייסט יעדער איינער, איז די ערשטע הלכה וואס מ'האט געלערנט מסכת זבחים. אבער לשם חולין כשרה, אבער דווקא אויב מ'שעכט א חטאת לשם א אנדערע קרבן, דאס איז יא דמינא מחריב בה דלא מינא לא מחריב בה. אמר רבי אלעזר מאי טעמא דרב, ווייל שטייט לא יחללו את קדשי בני ישראל, אז מען זאל נישט מחלל זיין קדשי בני ישראל, קדשים מחללים קדשים, ואין חולין מחללים קדשים. okay, מתיב רבה אמר רבי יוסי אף מי שלא היה בליבו לשם אחד מכל אלה, כשר, שיתנהו בית דין, אז איינער וואס האט נישט אינזין געהאט any פון די כוונות, איז דעמאלטס איז עס כשר, איז ווען האט א blank מחשבה איז עס כשר. זאגט גמרא טעמא שלא היה בליבו, כלל, ווייל ער געווען blank, הא היה בליבו לשם חולין איז פסול, ס'משמע פון אונזער משנה אז ווען איז כשר ווען מ'האט נישט אינזין לשם שישה דברים, נאר ווען די קאפ איז blank, אבער וואס איז אויב ער האט להנ ד א אנדערע כוונה, ער שעכט לשם חולין, שעכט לשם חולין דאס איז נישט לא היה ליבו לשם אחד מהם, אין אזא case איז משמע פון די משנה אז ס'איז א פסול, און דו האסט יעצט געזאגט אז ווען איינער איז מקריב א קדשים לשם חולין אז ס'לייגט נישט קאלע. אמר ליה אביי, דילמא, לא היה כלל כשר ומרצה. אויב איינער האט א blank מחשבה איז דעמאלטס כשר, און נישט נאר כשר נאר מרצה אויכעט. אבער היה בליבו לשם חולין איז כשר ואינו מרצה. ס'איז כשר ולא עליו משום חובה. און ממילא איז קענסט נישט פרעגן קיין קשיא פון די משנה. אמר רבי אלעזר, חטאת ששחטו לשם חולין כשרה, משום חולין פסולה. אויב איינער שעכט א עולה לשם חטאת, I'm sorry, איינער שעכט א עולה לשם חולין, so ער שעכט עס אז דאס איז חולין, וואס הייסט חולין? נישט פשט איך גיי עס עסן אזוי ווי חולין, ווייל אויב איך גיי עס עסן ווי חולין איז עס פיגול, ווייל דו טראכסט דו גייסט עסן חוץ למקום און חוץ לזמנו, אבער ס'איז חולין, איך שעכט די קרבן נישט לשם א קרבן, איך שעכט עס לשם איך גיי עס דא עסן אליין אן גארנישט, plain חולין, איז דעמאלטס איז עס כשר. אבער משום חולין, אבער אויב ער טוט עס מיט ווייל ער מיינט אז ס'איז חולין, אה דאס איז שוין פסול. פשט אזוי, ווען דו שעכטסט א קרבן און דו ווייסט אז ס'איז קדשים, און דו זאגסט דו שעכטסט עס לשם חולין, דאס איז כשר, ווייל קדשי בני ישראל נאר קדשים איז מחלל. אבער אויב דו מיינסט טאקע ס'איז חולין, דעמאלטס איז עס פסול. כדבעי מיניה שמואל מרב הונא, מנין המתעסק בקדשים שהוא פסול, וויאזוי ווייסט מען אז איינער וואס איז מתעסק בקדשים, דאס מיינט אז ער ווייסט ניטאמאל אז ס'איז קדשים, און און איז עס פסול, שנאמר ושחט את בן הבקר לפני השם, עשה שחיטה לשם לשם בן בקר, אז ס'דארף זיין א שחיטה לשם די קרבן, אמר ליה אזוי בידיני, וואס איך מיין, מיינט זיך דאס ווייס דאס איז basics, דאס ווייס איך, איך וויל וויסן לעכב מנין, נו, דאס איז א מצוה, יעדע מאל ס'שטייט אין קדשים אז איך זאל טון עפעס, פיין, so איך פייף. לשם חולין איז אויך נישט לשם קרבן. נו. אה, דאס איז, קען זיין דאס איז גופא וואס ער זאגט דא. נאכאמאל, ווייל ער ווייסט אז ס'איז לשם, ער ווייסט אז ס'איז לשם קדשים, נאר. נאר ער זאגט אז ס'איז לשם חולין. קען זיין דאס איז טאקע די שינה הכתוב לעכב. לעכב מן אינו מלא לצורכם דאס בכי לדעתם זבחי. זאלסט וויסן אז ס'איז קדשים. און אויב ס'איז נישט לדעתכם, ס'איז נישט לצורכם, איז יעמאלט איז אויב ס'איז מתעסק, ער ווייסט בכלל נישט אז ער טוט אין קדשים, איז דעמאלטס איז בכלל נישט. ווי הייסט עס? איז נישט כשר, יא, שינה כתוב לעכב. האסט צוויי פסוקים וואס זאגן די זעלבע זאך. ביידע פסוקים זאגן אז דו דארפסט וויסן ווען דו שעכטסט א קרבן אז ס'איז א קרבן, און ממילא איינער וואס איז מתעסק איז ווייסט בכלל נישט און אויב אזוי די קרבן איז פסול, און האסט צוויי פסוקים פאר דעם. לאמיר גיין ווייטער. כ'האב נאך נישט געלערנט די גמרא, סאו כ'ווייס נישט. okay. פיין, לאמיר גיין. יאללה.